In meinem Dalam heutigen entry blog Blog-Eintrag hari geht es ini unter adalah anderem um salah dieses satu simbol Zeichen. yang berarti Das bedeutet für mich, globalisasi. Bagi Globalisierung kommt saya aus der berasal dari Notizentechnik für teknologi Dolmetscher. catatan Ich möchte untuk heute kurz in interpreter. 4 Minuten Hari ini saya erklären, ingin was menjelaskan Notizentechnik secara ist, wofür die singkat dalam Dolmetscher sie 4 menit brauchen apa und warum dieses teknologi Zeichen catatan für untuk andere Dolmetscher penerjemah yang vielleicht was Anda ganz anderes butuhkan bedeutet. dan mengapa simbol ini dapat berarti Dolmetscher sesuatu brauchen die yang sangat Notizentechnik berbeda fürs untuk konsekutive penerjemah Dolmetschen. lainnya. Das heißt also, dass ein Penerjemah Redner 10 membutuhkan bis 15 teknologi Minuten catatan spricht und der untuk Dolmetscher das penafsiran yang Ganze berurutan, dann erst yaitu übersetzt. pembicara Was wir berbicara dafür selama brauchen, ist ein 10 kleiner hingga Block, das 15 ist wichtig, menit der muss gut in dan der Hand liegen, darf penerjemah nicht zu hanya groß sein kemudian und menerjemahkan ein Stift. semuanya dengan pulpen Das atau Wichtigste ist pena. eigentlich, dass Yang der paling Dolmetscher penting niemals den sebenarnya ganzen adalah Text bahwa oder besonders interpreter viele tidak Wörter pernah notiert. menuliskan Deshalb macht keseluruhan Steno zum teks Beispiel auch gar keinen atau Sinn, das würde viel zu terutama lange dauern. banyak kata. Was wir Jadi machen, tidak masuk ist die akal. Rede Misalnya gut akan memakan analysieren waktu und terlalu dann lama. Yang die kami wichtigsten lakukan adalah Punkte berbicara mit Hilfe dengan der baik, Notizentechnik aufs Blatt menganalisis, bringen. dan kemudian membawa poin terpenting dengan bantuan Das Ziel teknik ist immer, dass catatan. der Dolmetscher sozusagen Tujuannya eine adalah neue salah satu Rede agar hält, die soll penerjemah frei memberikan sein. pidato baru. Boleh Deshalb ist es dikatakan wichtig, dass yang er sich seharusnya bebas. nur Oleh karena einzelne itu gut penting lesbare bahwa dia Symbole hanya aufschreibt menggunakan und nicht, simbol wie gesagt, den individu. ganzen Text Dia hanya oder das yang Ganze dapat dibaca stenografiert. dengan jelas Was gibt dan es zu den bukan Symbolen zu seperti yang sagen? Da saya gibt katakan es sebelumnya. Seluruh teks einige atau gapsi adalah singkatannya. Grundprinzipien. Wichtig ist, dass Apa man yang sich dapat das saya Symbol katakan gut tentang merken simbol? kann, dass Ada man es vom beberapa Blatt prinsip gut dasar ablesen yang kann penting, und dass es yaitu schnell zu simbol notieren mudah ist. Das darf diingat, natürlich mudah nicht zu lange dibaca dari dauern. lembaran dan Ich habe hier dapat mal ein ditulis dengan Beispiel. cepat. Tentu saja tidak Das boleh hier memakan waktu terlalu bedeutet lama. Kaufhaus. Saya punya satu contoh Das di hier, sini, das yang Symbol berarti kommt departemen store yang aus ada dem di sini Handbuch für simbolnya berasal Notizentechnik dari von Matisek. manual untuk Hier sieht man teknologi natürlich catatan das dari Haus Manusek. und dieses Di sini Zeichen hier Anda ist ein tentu K saja und ein dapat F für melihat Kauf. rumah Mir dan simbol persönlich ini würde di das jetzt sini zu lange memberi dauern, K das dan aufzuschreiben. MFS Genauso secara gut merken pribadi könnte ich akan mir memakan das waktu hier auf juga dieser Seite, juga ein dan Haus menulis und saya einfach bisa ein K dengan mudah vorangestellt. memperhatikan ini. Wir schauen uns mal Didahului ein oleh Beispiel an, sebuah rumah notieren dan mal einen huruf K Satz. sederhana Ich di fange einfach mal halaman an. ini. Deutschland, Mari kita lihat Spanien contoh und die tulisan anderen kalimat mulai Jerman, 26 Spanyol, dan 26 Mitgliedstaaten negara anggota lainnya hanya dapat können memanfaatkan nur globalisasi Vorteile jika aus mereka der bekerja sama. Globalisierung Jadi ziehen, sekarang kita secara praktis wenn sie melihat struktur yang kita lihat, zusammenarbeiten. yang kita So, das tarik wäre di jetzt hier belakang praktisch garis di die permulaan. Struktur. Kita selalu Wir sehen, dass wir memiliki hinter diesem hubungan Strich, yang den paling ziehen wir penting di setiap zu Anfang lembaran. immer auf jedem Maka Blatt, Anda dapat die segera melihat wichtigsten struktur Verbindungen ini haben. hanya Da untuk sieht man dann keuntungan sofort ketika bekerja diese bersama Struktur saya akan nur menunjukkan Vorteile, beberapa prinsip wenn dasar penting lainnya. zusammenarbeiten. Seiring waktu, seperti Ich yang saya zeige jetzt katakan, nochmal einige setiap andere penerjemah wichtige mengembangkan Grundprinzipien. tekniknya sendiri. Ini adalah merupakan manual Mit der dari Zeit manusia entwickelt, wie keluar, gesagt, tapi jeder sangat Dolmetscher seine membantu. eigene Itu Technik. berarti bekerja Diese hier jika saya sind sekarang aus dem melukis Handbuch von kepala di Matisek, sind aber atasnya sehr adalah bahwa itu hilfreich. bekerja secara Das langsung bedeutet yang dapat Arbeit. diterapkan ke Wenn ich semua jetzt jenis einen Kopf substansi. drauf male, ist Jika das direkt saya der Arbeiter. Das kann man ingin auf alle möglichen Substantive membuat sebuah anwenden. karya, maka saya hanya Wenn ich ein meletakkan Verb satu möchte, di dann atasnya. stelle ich Jika einfach saya ein ingin N tempat kerja, oben dran. ekspresinya akan menjadi itu Wenn ich simbol, dan jika saya den memiliki S ke Arbeitsplatz beberapa atau ausdrücken möchte, wäre banyak das untuk das Symbol. sebuah Und pekerjaan. wenn ich mehrere habe, mache Alat ich bantu ein ini, S dran. misalnya Oder lingkaran auch viele untuk für seseorang ganz atau viele usaha Arbeitsplätze. sangat penting, dan sebagian besar penafsir juga menggunakan Diese Hilfen, bahwa also zum simbol pada Beispiel diri der Kreis sendiri für einen benar-benar Menschen oder das berkembang N für ein dalam Verb perjalanan sind pekerjaan. Apa yang wirklich masih wichtig membantu und das adalah waktu benutzen yang auch die kita allermeisten miliki. Dolmetscher. Misalnya, Die Symbole an sich pekerjaan entwickeln yang sich akan eigentlich im jadi Laufe der sekarang ini Arbeit. sudah lewat Was dan noch akan hilfreich ist, berhasil di masa sind depan. die Zeiten. Pada Wir haben also zum akhirnya Beispiel tidak masalah Arbeiten. apakah Anda Das wäre menggunakan jetzt die simbol ini atau Vergangenheit. simbol ini atau simbol das itu hier untuk sebuah wäre departemen wird store. arbeiten Yang in lebih der penting Zukunft. adalah Anda menulis catatan sedikit dengan Ob man jelas jetzt sehingga Anda dieses dapat oder melihat dieses sekilas Zeichen apa für yang Anda Kaufhaus maksud. benutzt, ist letztendlich Membayangkan völlig Anda egal. memiliki Wichtiger blok ist es, kecil dass di man depan Anda, die Notizen di ein depan bisschen Anda mit di catatan Abstand ingin menerjemahkan aufschreibt, secara damit man hinterher auf membolak-balikan einen Blick pembicaraan, erkennen kann, was tetapi gemeint harus ist. Man benar-benar muss sich ja dapat vorstellen, man hat mengenali einen kleinen pada Block vor pandangan sich, pertama apa itu, apa hat yang saya notiert, katakan, möchte jetzt übersetzen, dan blättert kalau um, tidak, redet dia dabei und menafsirkan muss dan eigentlich auf den melihat ersten orang Blick erkennen sepanjang können, waktu. was war denn das Harus nochmal, was istirahat, möchte ich dan jetzt itu sagen, menjadi denn tidak sonst steht der Dolmetscher da profesional. und Mungkin guckt juga die ganze Zeit nur aufs penting Blatt, untuk muss wahrscheinlich mengatakan Pausen machen bahwa und semuanya das wirkt dann biasanya hanya einfach berfungsi saat unprofessionell. Anda menumpukan Wichtig zu banyak sagen karakter ist dari vielleicht saat auch noch, ini, dass das sehingga Ganze Anda meistens tidak nur dapat im Moment lagi funktioniert. membaca Man catatan erfindet Anda. auch viele Zeichen
aus dem Moment Tidak lagi dapat heraus, membaca sodass man catatan Anda die eigenen sendiri Notizen setelah meistens nach beberapa ein paar minggu, Wochen yang schon gar nicht juga mehr bukan lesen kann. intinya. Das ist auch gar nicht Sinn der Sache. Dolmetscher Genauso mungkin kann tidak ein bisa Dolmetscher die membaca Notizen eines anderen catatan orang wahrscheinlich lain. nicht lesen.